batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل في سورة الكهف: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. دروس التوحيد وتفسير القرآن الكريم gurufór maze asó de muazzaz mukarram murubbiyól, dustó ahbaból, aziz talib elóm báiyainól. Añí aziya onorár sámme Súraye Kahfar duwá óilde ki ayat tilawot goijjí, ziínor mukhtasar tarjama tafsir añárar zubanor maze pec goríyum Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre. Ahibbati fillah, dunó ayator óilde ki tarjama de tafsiror agottún hoekkán óilde ki dorhari hotá Súratul Kahfor mutaallik óilde ki onorá añárattú zananná óilde ki zoruri. Ere bútore foila nombor óilde ki hotá óilde, ze Súraye Kahf ibá Kurane Karimor súra ókkolor tartibor maze zaiyóre ho nombor óilde ki súrar maze óilde ki foijjé. Ulama at tafsir tará boyan formadde, hóde سورة الكهف هي السورة ال18 في ترتيب سور المصحف. Súraye Kahf ibá Kurane Karimor óilde ki súra ókkolor tartibor maze zaiyóre 18 nombor óilde ki súrar maze óilde ki Súraye Kahf ibá óilde ki wake óiye. Yáni Súraye Kahfor óilde ki tartib Kurane Karimor óilde ki súra ókkolor tartibor maze zaiyóre 18 nomboror maze, 18, 18 nomboror maze. أما ترتيبها في النزول فهي السورة ال68، ولكن nuzule Kuranor tartibor maze óilde ki zaiyóre Súraye Kahf ibá óilde ki هي السورة ال68. 68 nombor óilde ki súrar maze zaiyóre óilde ki fore, Kurane Karimor óilde ki nuzulor óilde ki tartibor maze óilde ki zaiyóre. Tóile Sahebul Itkan rahimahullah tañí Súraye Kahfor óilde ki agottí 67 súra, 67 óilde ki súrare tañí ki goijjé, boyan óilde ki goijjé. Aró e hotá boyan formaiyé de óilde ki hondilla, أن نزولها كان بعد سورة الغاشية. Sahebul Itkan rahimahullah tañí óilde ki boyan formadde, hóde Súraye Kahf ibár óilde ki nuzul كان بعد سورة الغاشية, Súratul Gashiyar óilde ki baade, yáni Súraye Gashiya nazil ónor baade Súraye Kahf ibá óilde ki nazil óiye. Sahebul Itkan rahimahullah tañí aró óilde ki boyan formadde, hóde Súraye Kahf ibá súra ókkolor bútore ahéri súra, ze súra ókkol óilde ki Mokka Córifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore hijrotor age óilde ki nazil óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modinar mikká óilde ki hijrot goríbar age ze ahéri sura, ze sura ókkol Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki nazil óiye, ér bútore sobse zibá óilde ki ahéri óilde ki sura nazil óiye, íba óilde ki Suratul Kahf. Hoóde íba óilde ki raje óilde ki koul. Tóile ahibbati fillah, Alusi rahimahullah, Al Imamul Alusi rahimahullah, tañí óilde ki boyan formadde, hoóde Suratul Kahf íbar aró uggwá óilde ki nam asé, ulama ókkolor, mufassirin ókkolor óilde ki istilah maze, yián óilde ويقال لها سورة أصحاب الكهف. Hoóde íbare Suratul Kahf zendilla óilde ki hoó za, endilla Suratu Ashabil Kahf endilla óilde ki hoó za. Kiyólla Allah tabaraka wa taala Suratul Kahf íbar maze Ashabe Kahfor óilde ki kissare ki goijjé, boyan óilde ki goijjé. E hotálla bóliyore Suratul Kahf íbare Suratu Ashabil Kahf endilla óilde ki hoó za. Tóile وهي مكية كلها في المشهور. Mashhur óilde ki koul mozin Sura Al Kahf, Suratul Kahf íba Makki óilde ki sura. Suratul Kahf or maze óilde ki zedún óilde ki ayat ókkol óilde ki asé, iín bekkín óilde ki, mane Makki óilde ki ayat, Suratul Kahf óilde ki furafuri kamel óilde ki sura, íba óilde ki Makki óilde ki sura bóliyore, mane ulama ókkole hoiyé, ar yián óilde ki mashhur óilde ki koul. Tóile, وعدها بعضهم من السور التي نزلت جملة واحدة. Ar baaz ulama ókkole Suratul Kahf or mutaallik hotá boyan formaiyé de, hoóde Suratul Kahf íba ó sura ókkolor bútore ze sura ókkol Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore furafuri óilde ki sura ekku fúañr óilde ki nazil óiye, endilla sura ókkolor bútore Suratul Kahf íba yó. Yáni Suratul Kahf íba baaz ulama ókkole boyan formadde, Suratul Kahf íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ekku fúañr óilde ki nazil óiye. Ar baaz ulamaye mufassirin ókkole ítara hoódde hondilla, أن سورة الكهف مكية إلا قوله تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Baaz ulamaye mufassirin ókkole ítara boyan formadde, hoóde Suraye Kahf íba óilde ki furafuri sura óilde ki Makki sura, illa óilde ki uggwá óilde ki ayat, zibár maze Allah tabaraka wa taala hotá boyan formaiyé, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Ei ayat íba uggwá baade ar óilde ki Suraye Kahf or maze zedún óilde ki ayat ókkol óilde ki asé, iín bekkín óilde ki Makki óilde ki ayat ókkol. Tóile ahibbati fillah, talebe elóm báiyain ól, ikhwatal iman, ulamaye tafsir aró e hotá óilde ki boyan formadde hondilla, hoóde أن سورة الكهف وهي 111 آية عند البصريين. Ulamaye Basirin ókkolor nozdikor maze ítara hoóde hondilla Suratul Kahf íbar maze 111 óilde ki ayat. و110 آيات عند الكوفيين. Ulamaye Kufiyin ókkole hoóde hondilla Suraye Kahf or maze 100 óilde ki 10 óilde ki ayat. Tóile ahibbati fillah, eddúr foijjonto añára Suratul Kahf or mutaallik óilde ki kessú maalumat ókkol óilde ki onoráre óilde ki ki goijjí, faiyí, onoráre óilde ki faiyí. Yar baade zaiyóre Suraye Kahf ibá, Suratul Kahf ibá, beca beci óilde ki uggwá óilde ki mubarok óilde ki sura, beca beci óilde ki uggwá óilde ki fozilot wala óilde ki sura. Ei Suratul Kahf ibár mutaallik Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor maze beca beci óilde ki fozilot ókkol óilde ki boyan goijjé. E Suraye Kahf ibáre foróiya ókkol, telawot goróiya ókkolla bóliyore beca beci óilde ki becarot ókkol janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze óilde ki boyan goijjé de óilde ki asé. Ahibbati fillah, ikhwatal iman, janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Suraye Kahfor óilde ki fozilotor mutaallek, Suraye Kahfore telawot goróiya ókkolor mutaallek beca beci óilde ki fozail ókkol ahadisor maze óilde ki boyan formaiye de óilde ki asé. Ere bútore óilde ki uggwá hádis, zibáre óilde ki Abu Darda radiyallahu taala anhu tañí óilde ki rewayat goijjé. E hádis ibáre Imame Muslim rahimahullah ar Imame Abi Daud wa Tirmizi wa Nasai ítara bekkúne óilde ki nizor kitabor maze óilde ki hádis ibáre óilde ki zikir goijjé. Abu Darda radiyallahu taala anhu tañí óilde ki boyan formadde, hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki formaiye de, من حفظ عشر آيات من أول سورة الكهف. Hóde ze honó uggwá óilde ki manúic Suraye Kahfor foilla 10 óilde ki surar óilde ki yad óilde ki goríbo, héfez óilde ki goríbo, telawot óilde ki goríbo, عصم من فتنة الدجال. Hóde Allah tabaraka wa taala manúic ibáre bóle, ahéri zomanar maze zodi kiyamotor age Dajjal zodi neere de tákile, tóile Dajjalor óilde ki fitnattí Allah tabaraka wa taala manúic ibáre óilde ki hefazotor maze rakíbo, Allah taala óilde ki ibáre óilde ki, mane, hefzo amanor maze rakíbo, Allah taala óilde ki Dajjalor fitnattí óilde ki manúic ibáre basaibo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis ibár maze ki hoiye, ahibbati fillah, ze manúic óiye Suraye Kahfor foila 10 óilde ki ayat óilde ki héfz goríbo, yad goríbo, inor óilde ki telawot goríbo, hóde manúic ibá Dajjalor óilde ki fitnattú óilde ki mahfuz óilde ki táibo. Endilla ahibbati fillah, ikhwatal iman, Abu Darda radiyallahu taala anhu ódode ar uggwá óilde ki rewayetor maze óilde ki tañí óilde ki rewayet gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ العشر الأواخر من سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. Ibá rewayet óilde ki ekkena gorí óilde ki mane muktalif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki formaiye de, Abu Darda radiyallahu taala anhu óilde ki tañí formadde, hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, من قرأ العشر الأواخر من سورة الكهف. Ze manúic óiye Suraye Kahfor óilde ki ahéri óilde ki 10 óilde ki ayator óilde ki telawot goijjé, foijjé, tóile manúic ibá Dajjalor óilde ki fitnattú óilde ki mahfuz óilde ki táibo. Ahibbati fillah, uggwá rewayetor maze asé de, Suratul Kahfor óilde ki foila cúrur óilde ki 10 óilde ki ayat foille Dajjalor fitnattú óilde ki mahfuz táibo. Ar uggwá óilde ki Abu Darda radiyallahu anhur óilde ki rewayetor maze endilla asé de, ze manúic óilde ki Suratul Kahfor óilde ki ahéri óilde ki 10 óilde ki ayator óilde ki foribó, hóde ibá Dajjalor óilde ki fitnattú óilde ki mahfuz óilde ki táibo. E hádis ibáre óde Imame Muslim, wa Nasai, wa Ibnu Hibban, ítara hádis ibáre nizor kitabor maze ki goijjé, zikir óilde ki goijjé. وأخرج البخاري ومسلم وغيرهما عن البراء قال: قرأ رجل سورة الكهف وفي الدار دابة فجعلت تنفر، فنظر فإذا ضبابة أو سحابة قد غشيته، فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. Imame Bukhari ar Imame Muslim rahimahullah, aró ítarar baade yó aró bout hon óilde ki ulama ókkole, ulamaye hadis ókkole hadis ibár óilde ki rewayet goijjé, zibár óilde ki rawiyul hadis óilde ki Bara radiyallahu taala anhu. Tañí formadde, hóde eddin óilde ki uggwá manúic, uggwá sahabi Suratul Kahfore one ki goijjé, telawot óilde ki goijjé. Tóile íba Suratul Kahfor óilde ki foredde endilla hálotor maze íbar uçánor maze góror ana dháke baade óilde ki uggúa dabba, uggúa óilde ki januar, one ki goijjé asé, baindá óilde ki asé. Ibá Suratul Kahf, e sahábi ibáye Suratul Kahf óilde ki telawot gorédde hálotor maze dekédde baade óilde ki íbar óilde ki zibá dabba asé, gúra asé, sawar óde óilde ki zibá óilde ki íbar óilde ki januar óilde ki asé, íbaye ki gorér? Mane fal der íbaye, mane íbaye ekká ekká óilde ki lorasora óilde ki gorér, ekká ekká óilde ki cóit gorér. E hálot íba óilde ki sahábi íbaye mane dekíyore baade óilde ki íbaye ekká ekká ki honó kessú óiye né, honó mane gúrar uore, añár dabbar uore óilde ki honókkan óilde ki musibot honó aiccé né, honó ducmone honó íbar óilde ki sur goríyore loi zaibólla honó aiccé né, aw íbar óilde ki honókkan hála honókkan óilde ki táriya honó óiye né. E hotá óilde ki saibólla buliyore baade óilde ki sahábi íba zettór maze óilde ki góror baáre zettór maze óilde ki neille, aiyóre saádde, فإذا ضبابة أو سحابة قد غشيته. Saádde uottí ekkán óilde ki miyóla, miyóla óilde ki aiyóre, e Suratul Kahf óilde ki telawot goijjé dé manúic íbar óilde ki uottí, baade óilde ki ar óilde ki gúrar uottí óilde ki aiyóre, baade óilde ki engori ki di táikke, sába di óilde ki táikke, قد غشيته, íbar óilde ki engori óilde ki dháfiyore óilde ki loiyé. Sahábi íbaye óilde ki e mamala yián dekónor baade, فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. E kissá yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé óilde ki zettór maze óilde ki boyan goijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame éttar maze óilde ki boyan formadde, hóde folana manúic íbaye Suratul Kahfore ki goijjé, telawot óilde ki goijjé. Suratul Kahfore óilde ki telawot gorónor zoriya, فإن السكينة نزلت للقرآن. Kuranor óilde ki ze ekkán óilde ki sakina asé, cánti adde, rahma, e sakina íba hóde, mane íbar uore ki óiye, nazel óilde ki óiye. Zeçé asmanor fírista ókkol, malaika ókkol, sakina adde cánti loiyóre, miyólar óilde ki cokolor maze, baade óilde ki e sahábi íbare, íbar gúrare óite, baade óilde ki endilla ki gorí raikké, dháfiyore loiyé, miyóla diye fán gorí óilde ki one raikké. Ze jiníssánor óilde ki ehsas goríyore gúraye, baade óilde ki íbar dabbaye, baade óilde ki íbaye ekká ekká óilde ki lorasora gorér, ekká ekká óilde ki cóit gorér. Tóile ahibbati fillah, rewayetor maze óilde ki aiyér de, وهذا الذي كان يقرأه هو أسيد بن حضير، كما بينه الطبراني. Imam Tabrani rahimahullah tañí óilde ki boyan formadde, hóde ze sahábi óiye Suratul Kahfor óilde ki telawot gorédde hálotor maze, íbar uore asmanottú óilde ki sakina óilde ki nazel óiye, miyólaye aiyóre óilde ki íbar óilde ki dháfi loiyé, ze hálot óilde ki dabbaye óilde ki dekíyore, januar óilde ki dekíyore, íbaye ekká ekká óilde ki cóit gorér, taharruk óilde ki gorér, hóde e sahábi íba óilde Usaid ibne Hudayr radiyallahu anhu. Tóile ahibbati fillah, Imam Tirmidhi rahimahullah tañí óilde ki rewayet gorér de Abu Darda radiyallahu anhur óilde ki hadis. Imam Tirmidhi rahimahullah íbar óilde ki sahih hadis buli óilde ki hoiyé. Abu Darda radiyallahu taala anhu ar uggwá rewayetor maze óilde ki rewayet gorér de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hóde formaiyé de, من قرأ ثلاث آيات من أول سورة الكهف, ze manúiccúaye Suratul Kahfor óilde ki foila tinnwá óilde ki cúrur óilde ki ayat óilde ki foribó, عصم من فتنة الدجال, hóde manúic íba Dajjalor óilde ki fitnattú óilde ki basi tákibo. Dajjalor fitnaye íbare ki no goríbo, asar óilde ki no goríbo. Tóile ikhwani aizza, ahibbati fillah, añára Abu Darda radiyallahu anhur óilde ki muktalif óilde ki rewayat Suratul Kahfor mutaallik óilde ki faiyí. Uggwá rewayetor maze óilde ki asé de, Suraye Kahfor óilde ki foila cúrur óilde ki 10 óilde ki ayat zodi foille, tóile ettór maze óilde ki édin manúic íba Dajjalor fitnattú óilde ki mahfúz táibo. Ar uggwá rewayetor maze óilde ki ki faiyé? Suratul Kahfor ahéri óilde ki 10 zodi telawot goille, ettór maze óilde ki manúic íba óilde ki Dajjalor fitnattú óilde ki mahfúz óilde ki táibo. Endilla Abu Darda radiyallahu anhur ar uggwá óilde ki rewayet óilde ki añára faiyé de hondilla, hoóde ze manúic óiye Suraye Kahfor óilde ki cúrur foila óilde ki tinnó ayotor óilde ki foribó, e manúic íba óilde ki Dajjalor fitnattú óilde ki mahfúz óilde ki táibo. Tóile ahibbati fillah, ar uggwá óilde ki rewayetor maze óilde ki asé, zibár óilde ki Saidul Khudri radiyallahu taala anh, tañí óilde ki rewayet goijjé. Ar óilde ki ulamaye hadis ókkolor bútore bout ulama ókkole hadis ibáre óilde ki sahih hadis buli óilde ki hoiyé. Ér bútore Imame Tabrani rahimahullah wal Hakim, baade óilde ki Ibne Mardawiya wal Baihaqi, itará óilde ki hadis ibáre óilde ki rewayet goríyore, wa sahhahu, ibá óilde ki sahih hadis buli óilde ki hoiyé. Tóile Abu Said Khudri radiyallahu taala anh, tañí óilde ki boyan formadde, Suratul Kahfor fozilotor maze zaiyóre, hoóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hotá boyan formaiyé de, من قرأ سورة الكهف كانت له نورا من مقامه إلى مكة. Hoóde ze manúic óiye Suraye Kahfor óilde ki foribó, íballa buli óilde ki uggwá óilde ki nur bonibó, ze zagat táiye óilde ki foijjé yíanottú lóti óilde ki Mokka foijjonto. ومن قرأ عشر آيات من آخرها. Ar hoóde ze manúic óiye Suratul Kahfor ahéri óilde ki 10 ayat óilde ki foijjé, ثم خرج الدجال. Etonor maze Dajjal zodi óilde ki, mane, zominor maze zodi zaher zodi ói dite gele, zuhur zodi ói dite gele, Dajjal zodi neille dite gele, tóile etonor maze óilde ki Dajjale لم يضره, hoóde manúic íbar óilde ki hono kessú íbar óilde ki nuksan óilde ki foóñsai no faribó. Endilla ahibbati fillah, Abu Said Khudri radiyallahu taala anhur ar uggwá rewayetor maze endilla asé, من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة, hoóde ze manúic óiye Suraye Kahfor óilde ki yomul juma, jumar din óilde ki foribó, أضاء له من النور ما بين الجمعتين. Allah subhanahu wa taala, Allah tabaraka wa taala bole, manúic íbar óilde ki, en uggwá óilde ki nur óilde ki ata goríbo de, en uggwá óilde ki for, en uggwá óilde ki nur óilde ki dibo de, ze nur óilde ki, mane, zominottú óilde ki cúru goríyore asman foijjonto óilde ki zaiyóre óilde ki foóñsibó goi. Ar e nur íba ما بين الجمعتين, e juma lóti o juma foijjonto baade óilde ki nur íba óilde ki íballa buli ki táibo, baki óilde ki táibo. Ikhwatal iman, Suratul Kahf ibár hondilla óilde ki fozilot, Suratul Kahf ibá hondilla óilde ki dami sura, onora óilde ki ahadis, inor óilde ki fúniyore óilde ki onora óilde ki, mane, buzíbolla ki goró, kucíc óilde ki goró. Allah tabaraka wa taala Suratul Kahf ibár maze hondilla óilde ki fozilot óilde ki raikké. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Suratul Kahf ibár, mane, foróiya, ibár óilde ki cúrur ayat foróiya, ahérir ayat foróiya, kamel óilde ki Suratul Kahfore yomul juma óilde ki foróiya, itarar mutaallik óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hondilla óilde ki dami dami óilde ki becarot ókkol, hondilla óilde ki kimoti kimoti óilde ki kúchabari ókkol, onoráre óilde ki, onoráre óilde ki diyé, ahibbati fillah óilde ki báfiyore só. E hotálla bóliyore, ikhwatal iman, añára faridde óite gele fottí din Suratul Kahfor óilde ki cúrur 10 ayat, ahérir óilde ki 10 ayat, inor óilde ki añára telawot goríbolla bóliyore fottí din óilde ki kucíc goijjóm. Ar hás gorí óilde ki yomul juma, cúkkurbar din, Suratul Kahf zibá asé ibáre furafuri goríyore óilde ki telawot goríbolla bóliyore añára ki goijjóm, kucíc óilde ki goijjóm. Kiyólla Abu Said Khudri rodiyallahu anhur óilde ki rewayetor maze e hotá boyan aiccé de hondilla, ze manúiccúaye Suraye Kahfore jumar din óilde ki foribó, Allah tabaraka wa taala e manúic íballa bóliyore óilde ki uggúa óilde ki nuror óilde ki idaa goríbo, uggúa nuror óilde ki for goríbo, zominottú cúru óiyore óilde ki asman foijjonto óilde ki light íba óilde ki foóñsibó goi, nur íba óilde ki foóñsibó goi. Ar óilde ki e nur íba manúic íballa bóliyore ma bainal jumaatain, e juma lóti o juma foijjonto táibo. Zodi ar uggúa juma aiccé, e jumar din íba zodi telawot zodi goijjé hoilé, Tóile tor maze ar uggwá juma aiyé foijjonto óilde ki íballa buli óilde ki nur íba óilde ki foórat táibo. Endilla fottí juma juma zodi ze bái óilde ki telawot goijjé, ahibbati fillah, manúic íba óilde ki hondilla óilde ki dami, íballa buli óilde ki Allah tabaraka wa taala fottí haftar maze íballa buli óilde ki Allah tabaraka wa taala óilde ki uggwá óilde ki nuror óilde ki foór goribo de nane. Tóile hétolla buli óre ikhwatal iman, onora añára óilde ki yaumiya fottí din, mane Suratul Kahfor cúrur óilde ki 10 ayat, akhiror óilde ki 10 ayat óilde ki telawot goríbolla kucíc goijjóm. Ar óilde ki yaumul jumaa hás goríyore fura Suratul Kahfore telawot goríbolla buli óre onora añára óilde ki kucíc goijjóm. Ikhwatal iman, yar bade zaiyore Allah tabaraka wa taala e Suratul Kahf ibare Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore kiyólla óilde ki nazil goijjé? ما سبب نزول سورة الكهف على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Allah tabaraka wa taala Suratul Kahf ibare Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore kiyólla buli óilde ki nazil goijjé de? Yíanor sabab maze zaiyore ulamaye tafsir Ibne Kathir rahimahullah, tafsir óilde ki ulama ókkolor bútore uggwá óilde ki dhoóñr jalil kodor óilde ki alem Ibne Kathir rahimahullah, tañí uggwá óilde ki rewayat óilde ki nokol gorer Ibne Abbas radiyallahu taala anhumar. فعن ابن عباس رضي الله عنهما, Ibne Abbas radiyallahu anhuma tañí óilde ki boyan formadde, hóde, قال: بعثت قريش النضر ابن الحارث وعقبة ابن أبي معيط إلى أحبار يهود بالمدينة. Hóde Kuraici wala ókkole Nadr ibne al Haris adde Ukba ibne Abi Mu'it, itara dunúzonore Madinar óilde ki Yahud ókkolor, ziín óilde ki ahbar ókkol asé, ulama ókkol asé, ruhban ókkol óilde ki asé, ítarar hañsé Kuraici wala ókkole itara dunúzonore óilde ki Nadr ibne Haris adde Ukba ibne Abi Mu'it, itara dunúzonore óilde ki ekkán óilde ki muhím jinis loiyore, baade óilde ki Madinar óilde ki Yahudi ókkolor ulama ókkol asé, ítarar hañsé óilde ki di feçáiye. Di feçáiye somot óilde ki itara dunúzonore óilde ki hoói diyé de óilde ki hondilla, hóde tuáñra Madinar maze óilde ki zaiba de, Madinar óilde ki Yahud ókkolor, ziín óilde ki boro boro óilde ki faduri ókkol asé, boro boro óilde ki ulama ókkol óilde ki asé, ítarar loi óilde ki tuáñra óilde ki dol óiba, dol ónor baade سلوهم عن محمد, tuáñra Muhammador babote óilde ki sual goriba, fusár goriba. وصفوا لهم صفته, ar baade óilde ki tuáñra Muhammador babote ítarar óilde ki wasf óilde ki goriba. وأخبروهم بقوله, ar Muhammade ze ekkán óilde ki añárar Mokkar maze ebadotul asnam, murti ókkolor ebadot, abo ajdador óilde ki ebadot, abo ajdade goijjé de endilla ebadotor óilde ki sári diyore, ek Allah tabaraka wa taalar ze óilde ki ebadot goribar mikká óilde ki añárar óilde ki dawot der, e hotá yián óilde ki, one tuáñra dunúzon óilde ki Yahudor óilde ki boro boro ulama ókkolore Madinar maze tuáñra óilde ki boyan goriba. فإنهم أهل الكتاب الأول وعندهم علم ما ليس عندنا من علم الأنبياء. Hóde ahle kitab, Madinar óilde ki, zetará óilde ki, Yahudor óilde ki, ruhban ókkol, ulama ókkol óilde ki asé, itará óilde ki ahle kitab, Allah tabaraka wa taala tarare óilde ki dhoóñr asmani kitab diyé de, ére bútottin óilde ki itará, ar ítarattú óilde ki ambiya ókkolor mutaallik óilde ki ó elóm ókkol óilde ki asé, ze elóm bin óilde ki añára Arobottú óilde ki nái. E hotá loiyóre, فخرجا حتى قدما المدينة. Nadr ibn al Haris adde Ukba ibn Abi Mu'it, ítara Kuraici wala ókkolor óilde ki mocuwara loiyóre, baade óilde ki tará Madinar mikká zaiyóre óilde ki sófor goijjé. Hatta ítara óilde ki Madina Córifor maze zaiyóre óilde ki foóñsce goi. Madina Córifor maze zaiyóre foóñsanor baade ítara óilde ki Madinar óilde ki Yahud ókkolor ziín óilde ki boro boro faduri ókkol, ulama ókkol asé, ítarattú Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mutaallik óilde ki beca beci óilde ki jinis ókkol sual goijjé. Ar baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkar maze kiyór óilde ki dawot dedde, ki hoódde, e tamam jinis ókkol óilde ki boyan goijjé. Iín bekkín óilde ki boyan gorónor baade ítara hoódde óilde ki hondilla, وقد جئناكم لتخبرونا عن صاحبنا هذا. Hóde añára Tuáñrar hañsé óilde ki aiccé dé, añárar zibá óilde ki sáheb óilde ki Muhammod óilde ki asé, zibá óilde ki añárare abo ajdador óilde ki rosmo rowajor óilde ki torok goríyore, añárar abo ajdad óilde ki ze murti ókkolor ebadot goijjé, e jinis inor óilde ki torok goríyore, añárar óilde ki ek Allar óilde ki ebadotor mikká óilde ki dawot óilde ki der. Íbaye endila endila hotá ókkol óilde ki añárare óilde ki hoór. Tóile íba nobuwotor óilde ki dawa gorér, íbar hañsé wohí aiyér buli hoór, íbar hañsé óilde ki Allah subhanahu wa taalar óilde ki wohí aiyér buli hoór, íba nobi buli hoór. Tóile hoóde ei jinisor babote añára tuáñrar hañsé óilde ki hóbor dibálla buli óilde ki aiccí dé. Tóile tuáñra añárattú íbar óilde ki nobi ókkolor mutaallik óilde ki beca beci óilde ki elóm rakó. Tóile óilde ki Muhammador babote óilde ki tuáñra añárar óilde ki ki mocwara do, yián óilde ki tuáñrar hañsé óilde ki mocwara loibálla añára óilde ki aiccí. Ikhwatal iman, ahibbati fillah, etónor maze Yahudor ulama ókkol, boro boro óilde ki faduri ókkol, ítara dunú zonor óilde ki hoódde hondilla, hoóde tuáñra óilde ki Mokkar maze óilde ki zonor baade, saluhu an salasin na'murukum bihinna. Añára tuáñrare tinnán jinisor óilde ki sowal óilde ki dir, Mokkar maze óilde ki zonor baade, tuáñra óilde ki Muhammadottú e tinú jinisor óilde ki sowal óilde ki one goríba. Ze tinnán óilde ki sowal óilde ki aññí, añára tuáñrare óilde ki cíkai diyum, Mokkar maze óilde ki zonor baade, tuáñra óilde ki e tinú sowal óilde ki Muhammador óilde ki goríba. فإن أخبركم بهن فهو نبي مرسل. فإن أخبركم بهن فهو نبي مرسل. Hoóde zodi e tinnán sowal inor zodi Muhammade zodi juwab zodi di fare dé óite gele, tóile tor maze óilde ki becók íba óilde ki Allah subhanahu wa taalar óilde ki nobi, ar óilde ki íba Allah subhanahu wa taalar rosul. Hoóde zodi íba zodi juwab zodi di zodi no fare dé óite gele, tóile tor maze óilde ki Muhammad íba óilde ki uggwá misá kazzab. Tóile éttor maze fara'u fihi ra'yakum, éttor maze óilde ki tuáñrattú íbar babote óilde ki zendilla óilde ki rai aiyé, zendilla mone hoó, endilla óilde ki tuáñra óilde ki Muhammador óilde ki gorí faribá. Toi ikhwatal iman, Mokkar óilde ki mushrikin ókkolore Nadar ibn al Haris de Uqba ibn óilde ki Abi Mu'ayt, itarar óilde ki ze óilde ki tinnán óilde ki sowal óilde ki cíkai diyé, Yahudor óilde ki boro boro óilde ki ulama ókkole, ére bútore óilde ki ekkán óilde ki sowal óilde Ashabe Kahfor óilde ki mutaallik. سلوه عن فتية ذهبوا في الدهر الأول ما كان من أمرهم فإنهم قد كان لهم شأن عجيب. Hoóde tuáñra Mokkar maze zonor baade Muhammadottú óilde ki Ashabe Kahfor óilde ki mutaallik óilde ki tuáñra óilde ki fusár goríba. Ashabe Kahfor óilde ki, ó Muhammad, tuñí añárar óilde ki kissá boyan goró. Ze Ashabe Kahf bicí óilde ki agor óilde ki zomanar maze baade óilde ki ítara إنهم فتية آمنوا بربهم. Ítara Allah tabaraka wa taalar uore ki ainné, iman ainné. Iman anonor zoriya ítarare óilde ki e decor mane zibá óilde ki hákem badcá óilde ki asé, mane íbaye óilde ki dóriyore ítarare óilde ki mane ki goríbolla, hótom gorí felibólla, kotol gorí felibólla buli óilde ki tará mane tadbir goijjé dé halotor maze e imandar óilde ki juwan fuain ín, Ashabul Kahf ítara faáror maze zaiyóre óilde ki tará lukai accíl, ziyánor maze Allah tabaraka wa taala ítarare ki goijjé, hefazot óilde ki goijjé. Ziyánor boyan, incállah bi iznillah, ayat ínor óilde ki tafsiror woktor maze onorar samne óilde ki pec óibo. Muktasar óilde hotá óilde, ahibbati fillah, Yahudor óilde ki boro boro ulama ókkole, ruhban ókkole, faduri ókkole, Kuraici wala ókkolore sowal cíkai diyé dé, ére bútore ekkán sowal óilde Ashabe Kahfor mutaallik óilde ki sowal goríbolla. Dusra nomboror maze, وسلوه عن رجل طواف بلغ مشارق الأرض ومغاربها. Hoóde tuáñra Muhammadottún en uggwá manúicor mutaallik óilde ki sowal goríba, ze manúiccúaye zominore ki goijjé, tawaf óilde ki goijjé, من مشارق الأرض ومغاربها, fukottú lóti cúru goríyore fosím foijjonto tamam zaga ókkolore zibá óilde ki sófor goijjé, zibár nam óilde ki Zulkarnain. Hoóde e manúic íbar óilde ki mutaallek, hoóde Muhammadottú ki goríba óilde ki, fusár óilde ki goríba. Ar tin nombor maze, وسلوه عن الروح ما هو. Hoóde tin nombor maze ruh mutaallek óilde ki, ruhur mutaallek óilde ki, ki goríba, Muhammadottú óilde ki sual goríba. Ruh hoóde yián óilde ki ki jinis, yián óilde ki tuáñra ki goríba, sual óilde ki goríba. Hoóde zodi íbaye tuáñrare e tine jinisor óilde ki juab di faredde óite gele, étto maze óilde ki فهو نبي فاتبعوه. Étto maze óilde ki íba óilde ki becók Allar nobi, étto maze óilde ki tuáñra e nobi íbar Muhammador ki goríba, mane ittiba óilde ki goríba. Tóile zodi tuáñrare e tino sualor óilde ki juab zodi di zodi no faredde óite gele, tóile étto maze óilde ki íba óilde ki nobi no, bolke óilde ki íba uggwá óilde ki zútha. Ikhwatal iman, e tino óilde ki sual loiyóre Nazar ibn al Haris adde Uqba ibn Abi Mu'ayt, ítara dunozon Mokkar maze óilde ki aiccé, ainor baade óilde ki Quraici wala ókkol loiyóre óilde ki dola óiye, dola ónor baade óilde ki ítarare e tamam jinis ín bekkún óilde ki zanai diyé. فقالا يا معشر قريش قد جئناكم بفصل ما بينكم وبين محمد. Ítara aiyóre Quraici wala ókkolore hoódde, Nazar ibn al Haris adde Uqba ibn Mu'ayte, hoóde, ó Quraici wala ókkol, hoóde añára tuáñrar hañsé Yahudor óilde ki ulama ókkolor torfótti eén óilde ki faisal ói zagói de endilla óilde ki jinis óilde ki ainní, mane endilla óilde ki fosol óde jinis óilde ki ainní, ze jinissan mane Muhammod adde mane tuáñrar dormiyanor maze ki gorí de óilde ki, mane othol óilde ki, ki gorí de, faisal óilde ki gorí de de, endilla óilde ki jinis, endilla óilde ki hóbor óilde ki tuáñrar hañsé óilde ki ainní. Hoóde añárare Yahudor óilde ki ulama ókkole tinnán jinisor mutaallek óilde ki añárare óilde ki endilla, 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 Ashabe Kahfar babote, Zulkarnainor babote, ar baade óilde ki ruhor babote, e tinnán jinisor babote óilde ki sual mane goríballa óilde ki cíkai diyé. Zodi Muhammode zodi juab zodi di faredde óite gele, tóile étto maze óilde ki íba nobi, juab zodi di zodi no faredde óite gele, tóile étto maze óilde ki íba nobi adde rosul óilde ki no, íba óilde ki zútha. إخوة الإيمان، أحبتي في الله، فجاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé óilde ki aiccé. Mokka wala ókkol, Mokkar mucrekin ókkol, hás gorí Quraic wala ókkol, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde hondilla, يا محمد أخبرنا. Ó Muhammod, tuñí añárare e tino óilde ki, mane jinisor mutaallek óilde ki tuñí añárare óilde ki hóbor do. Ashabe Kahfor óilde ki kissá tuñí añárare óilde ki boyan goró. Ashabe Kahf ín óilde ki íba kissá ki? Ín hon manúic? Yar baade óilde ki zibáye óilde ki duniyar maze من مشارق الأرض إلى مغاربها, zominor óilde ki mocrikottú cúru goríyore magrib foijjonto óilde ki zibáye óilde ki duniyare óilde ki seir goijjé. E manúic íba óilde ki honnúa? Íbar babote óilde ki tuñí añárare ki goró, boyan goró. Tin nomboror maze manúicor mane jisimor bútore ze ekkán óilde ki ruh asé, foran asé, ziyánor zoriya óilde ki manúic óilde ki háyat óilde ki baki táke, ziyán no tákile manúic íba óilde ki murda boni zagói. E ruhor mutaallek óilde ki tuñí añárare ki do, hóbor óilde ki do. Zodi tuñí añárare zodi e jinis ín boyan gorí faille, tóile étto maze óilde ki añára biccác goijjóm de, tuñí óilde ki waki Allar óilde ki nobi adde rosul de, yían óilde ki añára biccác goijjóm. Ikhwatal iman, rewayetor maze óilde ki aiyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare, Quraici wala ókkolore, Mokka wala ókkolore, Mokkar óilde ki mucrekin adde kafer ókkolore juab diyé de hondilla, أخبركم غدا عما سألتم عنه. Hoóde aññí tuáñrare aidda háilla juab diyum, ze tinnán jinisor mutaallek tuáñra óilde ki añáttu óilde ki sual gorór, e jinis ínor mutaallek óilde ki aññí tuáñrare aidda háilla óilde ki mane juab óilde ki diyum. Ikhwatal iman, yíanottu óilde ki ulama ókkole boyan formaidde hondilla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú, insha Allah, Allaye zodi saile, aidda háilla óilde ki tuáñrare óilde ki juab diyum. e hotágan Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu liki fora giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare eddúr hoiyé de hondilla, "أخبركم غدا عما سألتم عنه." Ze jinísor mutaallik liki tuáñra sual gorór, e jinis inor babote liki añí tuáñrare aibdé háilla liki juab diyum. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame "إن شاء الله" hoite liki forai felaiyé. Ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor liki waad fonor baade liki mushrikine Makka, Quraishi wala ókkol liki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor intu liki giyé goi. ومكث رسول الله صلى الله عليه وسلم 15 ليلة. ومكث رسول الله صلى الله عليه وسلم 15 ليلة لا يحدث الله له في ذلك وحيا. Manúic ín liki mushrikin ókkol zonor baade 15 din foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa taalar torfóttu liki wahir intezaror maze liki tágiyé goi. Kintu liki 15 din foijjonto Jibril alaihis salatu wassalam wahi loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé liki no aiyé. Ziyánor zoriya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beca beci liki perecani óiye, beca beci liki perecani óiye. Tóile حتى ارجف أهل مكة وقالوا: وعدنا محمد غدا واليوم 15 ليلة وقد أصبحنا فيها ولا يخبرنا بشيء عما سألناه. Mokkar maze ahle Mokka, mane ahle Mokka ókkole, Mokkar mushrikin ókkole, Quraishi wala ókkole, mane Mokkar maze liki ki gorí felaiyé, cócara gorí felaiyé, fouza gorí felaiyé, uzor gorí felaiyé. Hoódde hondilla Muhammade añáráre ze tinnán jinisor mutaallik liki sual goijjé, añáráre liki aibdé háilla juab dibo buliyóre liki hoiyé, aijja 15 din foijjonto liki ói zar goi de, Muhammad liki añárar sualor liki juab liki di no farer. Tóile ibá liki nobi adde rosul no, nauzubillah. Endilla goríyóre liki Mokkar maze Quraishi wala ókkol, mushrikin ókkole baade liki ki gorí felaiyé, uzor gorí felaiyé. Ziyánor zoriya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dilor maze liki beca beci liki perecani aiccé. 15 dinor liki guzonor baade, ثم جاءه جبريل عليه السلام من الله عز وجل بسورة أصحاب الكهف. 15 din foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ítarare honó liki juab liki no de, honó ekkán juab liki di no fare. Kiyólla, وما ينطق عن الهوى إلا وحي يوحى. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor torfóttu liki banaiyóre honó hotá liki no hoito, zetón foijjonto liki Allah tabaraka wa taalar torfóttu liki wahi liki no aito. Tóile ítara ze jinisor mutaallik liki sual goijjé, Allah tabaraka wa taalar wahir intezaror maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam liki accíl. Walakin atikka golotor sáñte yad no tákiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame inshallah no hoó de, Allah tabaraka wa taala janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore yíanor maze liki tombi goríbolla buliyóre Allah tabaraka wa taala wahire ekkena goríyóre fatra hékmotor bena ore Allah tabaraka wa taala ki gorí raikké, bon gorí liki raikké. Qur'ane Karimor liki uggwá ayator maze Allah tabaraka wa taala yíanor mutaallik liki boyan formaiye, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Ó nobi, tuñí honó jinisor babote añí aidde háilla liki goijjóm, aidde háilla liki hoiyóm, endilla liki tuñí liki no hoiba. Illa kengori hoiba, aidde háilla hoiyóm, aidde háilla tuáñrare liki juab diyóm, aidde háilla liki tuáñrare zanai diyóm, insha Allah, Allar toufik loiyóre, Allaye zodi saát dóti gele. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. Aidde háilla liki añí ei jinis ín goijjóm, aidde háilla liki tuáñrare liki juab diyóm. En hoite cómot maze tuñí insha Allah liki hámakol liki hoiba. Tóile 15 din baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Jibril alaihis salatu wassalam Allah tabaraka wa taalar torfóttu Suraye Kahf loiyóre házir óiye. Tóile ze Suraye Kahfor maze Allah tabaraka wa taala ze tinnán jinisor mutaallik liki Yahudor ulama ókkole, mushrikine Makka ókkolore liki, Quraishi wala ókkolore liki sual cíkai diye, e sual, e tiniyánor liki juab, bolke aró liki mozidor liki hedayotor hotá ókkol. e Suraye Kahfor maze óilde ki asé, e Suraye Kahf ibá loiyóre Jibril alaihissalatu wassalam 15 din baade óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Suraye Kahf ibá loiyóre ki óiye, házir óilde ki óiye. Suraye Kahf, mane, e októr maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ki óiye, nazil óilde ki óiye. Aksar ulama ókkole hoódde hondilla, mane, jumhur ulama ókkole hoódde hondilla, Suraye Kahf ibá óilde ki mukammal hísafe kamel óilde ki sura, ekku fúañre, ek hí októr maze, ek hí dinor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ki óiye, nazil óilde ki óiye. Tóile ei yián óilde ikhwatul iman, Suratul Kahf nazil ónor óilde ki sabab. سبب نزول سورة الكهف هو أن المشركين في مكة أرسلوا وفدا إلى أحبار اليهود في المدينة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor óilde ki inkar goríbolla Mokkar muchrikín ókkole ze uggwá óilde ki sázi goijjé, hoóde añára Modinar maze Yohúdor ulama ókkol asé de ítarar hañsé óilde ki añára hóbor di Muhammador babote, ar ítarattú óilde ki ekkán óilde ki mocuwara loi, ze mocuwarar matehátor maze óilde ki añára Muhammadore ki gorí faijjum, órai óilde ki faijjum. Añára óilde ki íbare maglub óilde ki gorí faijjum. Íbare óilde ki añára óilde ki jutalai faijjum. Endilla zibá óilde ki hótta óilde ki goijjé, yiánor maze óilde ki Modinar óilde ki Yohúdor ruhban ókkole, fadori ókkole, ulama ókkole, ítarare ze tinnán jinisor mutalik óilde ki suwal óilde ki cíkai diyé. Ashabe Kahfor babote, Zulkarnainor óilde ki babote, yar baade óilde ki ruur babote, ze tinnán óilde ki suwal óilde ki cíkai diyé, e suwal inor óilde ki jawab in bekkín Suraye Kahfor maze óilde ki moujud óilde ki asé. Suraye Kahfor maze e tinó suwal óilde ki jawab Allah tabaraka wa taala óilde ki diyé. Zinore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Suraye Kahf óilde ki nazil ónor baade Kuraici wala ókkolore, endilla mucrikine Makka ókkolore Suraye Kahf ibá zettór maze óilde ki tilawot gorí óilde ki fúnaiye 15 din baade ítara taajjub ói giyé goi. Walakin ikhwatal iman, ítarar kualor maze óilde ki, aksariyotor óilde ki, kualor maze óilde ki iman, mane iman óilde ki nai, aksariyot óilde ki kualor maze óilde ki hedayot óilde ki one leká nai, e hotálla bóliyore, endilla óilde ki burhanul qati, endilla óilde ki uggwá kimoti sura, tarár hañsé óilde ki aiyónor baade yó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Suratul Kahfore tarár monte óilde ki tilawot gorónor baade yó, ítara ódode Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotore, risalotore óilde ki ódode inkar gorá ki goijjé, cúru óilde ki goijjé. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Suraye Kahf óilde ki nazil goríyore, foila cúrur óilde ki ayotor maze e hotá óilde ki boyan gorér, ki hoór? الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Allah tabaraka wa taala Suraye Kahfor foila ayotor maze óilde ki boyan formadde, الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Tamam tarif óilde ó Allah tabaraka wa taala Allah bóliyore, الذي أنزل على عبده الكتاب, zibáye nazil goijjé nizor bandar uore kitabore, yani Qurane Karimore. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Hóde tamam tarif ó Allah lla bóliyore hás, ze Allah subhanahu wa taala Qurane Karim kitab ibáre nizor bonda Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Arabi sallallahu alaihi wasallam ore ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. أنزل على عبده, abdottú murad óilde ki yar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, kitabottú murad óilde ki Al Quranul Karim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Hóde tamam tarif óilde ki ó Allah tabaraka wa taala Allah bóliyore, zibáye óilde ki nizor óilde ki bonda Muhammador uore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore Kurane Karim ibáre ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. Tóile يخص الله الرسول بالذكر لأن إنزال القرآن عليه كان نعمة عظيمة عليه وعلى جميع البشر. Ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ligi zikiror ligi hás goijjé ki hoiyé, الذي أنزل على عبده الكتاب. Tamam tarif óilde ki ó Allah, zibáye óilde ki nizor bandar uore, nizor banda yani Rasul sallallahu alaihi wasallamor uore kitabor óilde ki Kurane Karimor óilde ki nazil goijjé. Tóile Allah tabaraka wa taala ayat ibár maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá hás gorí óilde ki zikir goijjé. Kiyólla? لأن إنزال القرآن عليه. Allah tabaraka wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zibá óilde ki Kuran óilde ki nazil goijjé. Yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore yó ni'mate azima, azima, كان نعمة عظيمة عليه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor lá buli yó óilde ki dhoóñr boro óilde ki ni'mot, وعلى جميع البشر. Tamam insan zatir uore yó Kurane Karim ibár nuzul, mane Kurane Karimor óilde ki nuzul ibá ni'ma azima, dhoóñr ekkán óilde ki ni'mot. Allah taala óilde ki Kurane Karim ibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore nazil goijjé dé, yián loiyóre Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore yó dhoóñr ekkán óilde ki ni'mot diyé, ar óilde ki tamam umma, mane جميع البشر إلى قيام الساعة, itarar uore dhoóñr boro ekkán óilde ki ni'mot de ehsan Allah tabaraka wa taala Kuran nazil goríyore goijjé. Tóile e Kuranor mutaallik ayat ibár maze Allah subhanahu wa taala hoódde, ولم يجعل له عوجا. أي لا يوجد في القرآن أي انحراف أو ميل عن الحق. فأخباره كلها صدق وأحكامه كلها عدل واستقامة. ولم يجعل له عوجا. Allah taala óilde ki Kuranor maze, Kuranore ki no bana, theça óilde ki no bana. Yiánor motolob óilde, أي لا يوجد في القرآن أي انحراف أو ميل عن الحق. Kuranor maze hono inhiraf nai. Ar Kuran hoóde ibá, mane Kuran hoóde ibár maze óilde ki ميل عن الحق, hókkottú óilde ki mail ói zon goi, eraz óilde ki ói zon goi, e jinis yián óilde ki Kurane Karimor maze óilde ki nai. Kurane Karimor maze zedún jinisor óilde ki hóbor óilde ki Allah tabaraka wa taala diyé, iín bekkún óilde ki sócca. Ar Kurane Karimor maze óilde ki zedún ahkam ókkol óilde ki nazil goijjé, iín bekkún óilde ki adal wa istiqama, adalat óilde ki istiqamat. Tóile ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala, mane Suratul Kahf ibáre Allah tabaraka wa taala nizor tarif loiyóre ki goijjé, cúru óilde ki goijjé. الحمد لله الذي يبدأ الله الثناء على نفسه بصفاته الكاملة وبنعمته الدينية والدنيوية. Allah tabaraka wa taala Suratul Kahf ibáre nizor tarif loiyóre, nizor sana loiyóre, hamd sana loiyóre sura ibáre Allah tabaraka wa taala cúru goijjé. Ki hoiyé? الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Hoóde tamam tarif óilde ki ó Allah, zibáye óilde ki nizor banda Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore Kurane Karimore kitabor óilde ki nazil óilde ki goijjé, ze Kurane Karimor maze hono kisimor óilde ki theça foni óilde ki nai. ولم يجعل له عوجا. Ze Kuranor maze óilde ki inhiraf nai, ze Kuranor maze óilde ki ميل عن الحق nai, ze Kuranor maze zedún jinisor óilde ki hóbor Allah tabaraka wa taala diyé, iín bekkún óilde ki sócca, ar óilde ki ze Kuranor maze ahkam ókkol óilde ki aiccé, tamam ahkam ókkol óilde ki adol óilde ki istiqamotor sáte óilde ki Allah taala óilde ki boyan goijjé. Tóile Allah tabaraka wa taala kitabor Kurane Karimor óilde ki arekkán óilde ki sifat boyan goríyore, e hotá óilde ki boyan formadde óilde ki hondilla, قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. قيما هي صفة أخرى للكتاب. Kitabor óilde ki arekkán óilde ki sifat. وتعني أنه مستقيم. Yáni Qurane Karim ibá mustaqim. Qurane Karim, yáni Qurane Karim ibá óilde ki mustaqim. Ibár maze ki nái? Awaj óilde ki nái. Ewaj óilde ki nái. Behasur óilde ki nái. Inhiraf nái. Mail anil haq óilde ki nái. فهو يصحح الأديان السابقة بالحق. E Qurane Karim ibáye adiyane sabeqare hókkor sáte ki goré, tashih óilde ki goré, وهو مستقيم الحكمة. Qurane Karim ibá óilde ki, mane mustaqimul hikma wala, لا خطأ فيه ولا تناقض. Qurane Karimor maze hono hota, hono ekkán óilde ki tanakud, mane Qurane Karimor maze óilde ki nái. Tóile Qurane Karimor Kitabullár óilde ki arekkán sifat boyan gorédde Allah tabaraka wa taala, قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Añí Allah tabaraka wa taala ó zat, mane zibáye, mane añí Allah tabaraka wa taala óilde ki tarif, ze Allah tabaraka wa taala Qurane Karimore, mane nizor bondar uore óilde ki nazil goijjé, ze Quranor maze óilde ki hono óilde ki ewaj nái, behasur óilde ki nái, inhiraf óilde ki nái, ar óilde ki ze Qurane Karim qayyiman, mane mustaqimul hikma wala, mustaqim, behasur óilde ki nái, batil jinis óilde ki ere nái, mane hota jinis óilde ki nái. E Qurane Karim ibáre hóde añí Allah tabaraka wa taala nizor bondar uore kiyólla nazil goijjí de, لينذر بأسا شديدا من لدنه. لينذر بأسا شديدا، أي لتحذير الكافرين من عذاب شديد قادم من عند الله في الدنيا والآخرة. Hóde añí Qurane Karim ibáre, kitabore, añár bonda óilde ki Muhammador uore óilde ki, e hotálla buli óilde ki nazil óilde ki goijjí de. لينذر بأسا شديدا من لدنه، أو لتحذير الكافرين من عذاب شديد. Kafer ókkolore dordonak sokto óilde ki azabor óilde ki tahzir goríbolla, dhor lagaibólla, ze sokto azab óilde ki Allah tabaraka wa taalar torfótti ítarar uore óilde ki aibó duniyat óilde ki ahérator maze, zodi tará kufuri adde shirikor uore zodi dhothi zodi tái zagói, esrar uore zodi tái zagói, ítara zodi kufuri adde shirikottú zodi touba zodi no goré de tákile. Tóile zetará kafer mushrikin ókkol óilde ki asé, zetará óilde ki kufuri adde shirikottú óilde ki touba óilde ki no goré, ítarare hóde dordonak óilde ki azab, بأسا شديد، أي عذابا شديدا، لينذر بأسا شديدا، أي بمعنى لينذر عذابا شديدا من لدنه، أي من لدن ربك. من لدن، يعني، أي من عند الله سبحانه، من عند الله تبارك وتعالى. Hóde Quran ibá óilde ki añí nazil goijjí de añár bonda uore, zetará óilde ki kufuri adde óilde ki shirik goróiya ókkol asé, ítarare لينذر بأسا شديدا, ítarar óilde ki sokto óilde ki azabor, añár torfótti, añí Allah tabaraka wa taalar torfótti sokto azabor óilde ki ítarare ki lagaibólla, dhor óilde ki lagaibólla buliyóre, mane tahzir óilde ki goríbolla. Ar fore fore, وثانيا, ar dusra ki, ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Hóde añí Qurane Karim ibáre, kitab ibáre óilde ki añár nobi Muhammador uore e hotálla buli óilde ki nazil goijjí de, ويبشر المؤمنين. Mumin ókkolore óilde ki ki dibolla, besharot óilde ki dibolla. Hon mumin ókkol? الذين يعملون الصالحات. Hóde zetará nek amol óilde ki goré. Zetará ki goré? Nek amol óilde ki goré? Salihat goré, amal saliha óilde ki goré, nek amol óilde ki goré, Allah razi óde, endilla óilde ki amol ókkol óilde ki goré. Endilla mumin ókkolore hóde añí ki dibolla, besharot óilde ki dibolla, hondilla kiyór besharot? أن لهم أجرا حسنا. بأن لهم ثوابا حسنا وهو الجنة. Tarare kiyór besharot dibolla? En ajor, en óilde ki sawab adde óilde ki bodola, ze ajar edde óilde ki, mane bodol óilde ki hasan. Hasanor óilde ki, mane ulama ókkole tafsir gorédde, hoóde, وهو الجنة. Hoóde añí jonnotor óilde ki becarot dibálla. Ó mumin ókkol zetará iman anonor baade óilde ki nek amol óilde ki goijjé, ítarare jonnotor óilde ki becarot dibálla añí Allah tabaraka wa taala Qurane Karim ibáre ki goijjé, nazil óilde ki goijjé, ze Qurane Karimor maze óilde ki ewaj nai, behasur óilde ki nai, ze Qurane Karimor maze óilde ki hata nai, ze Qurane Karimor maze óilde ki tanakuz óilde ki nai, ze Qurane Karim óilde ki mustakim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Hoóde tamam tarif ó zat Allah bóliyore, ze zat óilde ki nizor banda Muhammade Arobi sallallahu alaihi wasallamore kitabor óilde ki nazil goijjé, yani Quranor óilde ki nazil goijjé, ze Qurane Karimor maze óilde ki ewaj nai, ze Qurane Karimor maze óilde ki teça nai, ze Qurane Karimor maze óilde ki batel jinis nai, Qurane Karim ibár maze zedún jinis asé, ín bekkún óilde ki mustakim, hók óilde ki hók, eçe óilde ki batel, hata óilde ki nai. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. Ar ze Qurane Karim óilde ki قيما أي مستقيم الحكمة, ze Qurane Karim óilde ki mustakim. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Ze Qurane Karimor óilde ki muúntu fisóttu óilde ki honó batel óilde ki aái no fare. Allah taala óilde ki Qurane Karim ibáre hók banaiyóre, mustakim banaiyóre, Allah tabaraka wa taala onora añárar hañsé óilde ki nazil óilde ki goijjé. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, hoóde añí Quran ibá kiyólla óilde ki nazil goijjí de añár bandar uore. لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. Hoóde zetará óilde ki naforman ókkol óilde asé, kafer mucrekin ókkol asé, ítarare añár torfóttu sokto azabor óilde ki ki lagaibálla, dhor lagaibálla, inzar óilde ki goríbálla, ar óilde ki ó mumin ókkol zetará nek amol óilde ki goré, salihat óilde ki goré, ítarare óilde ki becarot dibálla, أن لهم أجرا حسنا. Añí muminin zetará óilde ki nek amol goré, ítaralla bóli óilde ki en bodola óilde ki raikké, ze bodola óilde ki hasan, وهو الجنة. Añí ítaralla bóliyore, mane, jonnot óilde ki raikké añí ítaralla bóliyore, e jonnotor óilde ki becarot óilde ki dibálla, ze jonnotor mutaallik óilde ki hadise kudusir maze óilde ki Allah tabaraka wa taala boyan formadde, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر أعددت لعبادي الصالحين. Añí jonnotor maze añár nek banda ókkolla bóliyore, zetará duniyar maze iman anonor baade óilde ki nek amol óilde ki goijjé, endilla عبادي الصالحين, ítaralla bóliyore óilde ki añí jonnotor maze endilla óilde ki neemot ókkol óilde ki raikké de, ما لا عين رأت, duniyar honó suge óilde ki no deké, ولا أذن سمعت, honó óilde ki hane óilde ki no fune, ولا خطر على قلب بشر, honó uggwá insanor, honó uggwá manúicor óilde ki dilor maze óilde ki no guzore de, waswasa óilde ki no de, endilla óilde ki neemot ókkol añí Allah tabaraka wa taala jonnotor maze óilde ki muminin ókkolla bóliyore raikké, ze muminin ókkole duniyar maze táite óilde ki يعملون الصالحات, nek amol óilde ki goijjé. إخوة الإيمان, Allah tabaraka wa taala e dunó ayator maze, foila ayator maze Allah taalar óilde ki tarifor óilde ki boyan goríyore, e hotá óilde ki onora añárar óilde ki, mane, Allah taala óilde ki onora añárare óilde ki e hotá hoito sádde, ó banda, tarifor óilde ki mustahek añí Allah tabaraka wa taala ezzat, e hotálla bóliyore hamic kom añí Allah tabaraka wa taalar ki goríba, tarif óilde ki goríba. Tarifor óilde ki hókdar añí Allah tabaraka wa taala. Añí Allah tabaraka wa taala tuáñrare óilde ki dordonak óilde ki azabottí, عذابا شديدا، بأسا شديدا, sokto azabottí óilde ki añí basaibálla bóliyore añí añár nobir uore óilde ki Quran diyore, Quran nazil goríyore, kitab óilde ki nazil goríyore, añí tuáñrare óilde ki ehsán óilde ki goijjí de no né. Tóile tarif zodi Añí Allah tabaraka wa taalar zodi no goró de óile añár óilde ki hár óilde ki taarif óilde ki goríba. Zodi tuáñra añár zodi taarif zodi goró de óile, ar endilla añí Qur'ane Karim zibár maze óilde ki honó óilde ki teçá nái, zibár maze batel nái, zibá óilde ki Qur'ane Karim óilde ki mustakim, e Qur'ane Karimor toujihat mutabek zodi tuáñra soló de óile, Qur'ane Karim ibáre zodi nizor óilde ki dosture hayat zodi tuáñra zodi banai de óile, tuáñra zodi Qur'ane Karim ibáre zodi dosture hayat zodi banai de óile, Qur'an mozin zodi tuáñra amol goró de óile, Qur'ane Karim ibáre zodi ana al-lail wa atraf an-nahar zodi tuáñra zodi tilawat zodi goró de óile, Qur'ane Karim ibáre zodi tuáñra tadabbur zodi goró de óile, Qur'ane Karimor maze tadabbur gorí, inor óilde ki, mane mafhumor óilde ki buzíyore, Allah taala óilde ki añáráre Qur'an ibár maze óilde ki ki hoito saádde, añáráre keéngorí óilde ki solto hoódde, e jinis inore zodi buzí buzí zodi Qur'an mozin zodi amol zodi goró de óile, añár zodi taarif zodi goró de óile, tóile héttor maze óilde ki añí kafer mucrekin ókkol ítarar óilde ki ze sokto óilde ki azab duniyat de ahérator maze óilde ki diyum, ín óilde ki tuáñra muminin ókkol óilde ki no diyum. Tuáñra ze muminin ókkole añár taarif goríba, añár Qur'an mozin óilde ki amol goríba, yar baade óilde ki salihat óilde ki goríba, nek óilde ki amol goríba, añí tuáñrare óilde ki azab óilde ki no diyum, bolke añí tuáñrare añár nobir áte óilde ki becarot dir, anna lahum ajran hasana, tuáñralla bóliyore jonnotor maze óilde ki ajr hasana asé, beci óilde ki behétor óilde ki, beci cúndor óilde ki bodola asé. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala onora añára bekkúnore óilde ki hámic kom Allah tabaraka wa taala taarif goríbolla toufik douk, ar baade óilde ki Qur'anor muktaza mozin óilde ki amol goríbolla bóliyore toufik douk. Qur'ane Karim ibáre nizor óilde ki dosture hayat óilde ki banaibálla bóli óilde ki toufik douk, ar baade óilde ki sacca iman loiyore nek amol goríbolla bóliyore Allah tabaraka wa taala onora añára bekkúnore óilde ki toufik douk.